Jambal, Gomez versus Gomez. Albao, dribbling the ball. Albao, pass to Mahilog. Mahilog, 3, wala, nakuha ni Cebu. Cebu, pass to Amante. Amante, pass to last touch, Team Juman. Francisco, last touch, Mahilog, dribbling the ball. Pass to Albao. Albao, pasok sa ilalim. Sa whistle, who's foul rep? Foul. Still Abante. Number 15, Abante, 4 ball. First personal foul. Japan. Albao. Wala. May kabaka. Good for 1 point. Albao. Scorer Haida. Gomez. Dribbling the ball. Gomez. Naghanap pasan. Pass to kapatid. Kalaban pala. Nino Gomez. Dribble the ball. Good for 2 points by Nino Gomez. Gomez, pera sa Gomez. Cebu. Pass to Cebu. Cebu. Pass to Rodriguez. Gomez. Who's foul rep? Number 5. Isang kamot sa number 5. Mahilog, foul. Cebu, naglalabas ng bola. Naglalabas ng... Ben, pasok mo, Ben! Gomez. Ben, pasok mo! Good for 2 points by Gomez. Iba talaga mga Gomez. Mahilog. Pass to Albao. Albao, dribbling the ball. Albao. Nabitawan ang bola. Si Jambon. Okay lang yung Bola po saan? Kanino bola? Bola po sa Team Juban. Kay Ayan. Team Maro. Kanina nakakuha sa bola. Opo. Arwing. Arrowing. Ay, arrowing. Lighter Arwing. Bola po sa Team Juban. Alright. Sige. Okay. Gomez, pass to Abante. Abante to Gomez. Gomez, pass na lang wala. Nakuha ng body. Pass to Cebu. Mahilog. Mahilog, sa ng bola. Mahilog